Tiri kuno ku Nchinji TTC mboma la Nchinji kumene mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo chapakati Central Malawi Conference uli ndi msonkhano wapaderadera wachisanu chikhazikitsireni mpingo mmene wa makamaka chigawo chimene cha Central Malawi Conference CMC. Ndipo kuli nthumwi zosiyanasiyana kuchokera machechi osiyanasiyana mchigawo chimenechi. Cholinga chake ndikuwunikira mmene ntchito yayendera komanso kusankha atsogoleri osiyanasiyana mchigawo chimenechi chapakati. Ndi tili pano kukupasirani zochitika zosiyanasiyana mmene zikhalire msonkhano mmenewo umene wayamba siku la Sunday pa 24 August ndipo kuyembekezeka kutha siku lachiwiri pa 26 August chaka chino cha 2025. Ine ndi Kenan Savala ndipo tili kuno kukupasirani zochitika zimenezi, ndipo mzanga Philip Nyirenda akhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera malo ano kuphatikizapo mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day mchigawo chapakati Pastor Phiri. Ndi tuti tikhale limodzi amaliza mzanga amene akatha kucheza ndi anthu osiyanasiyana amaliza kuulutsa mawu athu kwa nthawi ino. Ndi tikhale limodzi pamene ndikumpasira mzanga Philip Nyirenda. Tithokoze kwambiri mzanga Kenan Savala kuchokera kuno ku Nchinji kumene kuli msonkhano waukulu kwambiri wa session umene ukuchitika mchigawo chinochi cha Nchinji kumene kwapezeka atsogoleri onse kuchokera mipingo yosiyanasiyana. Azibusa ali kuno, anthu oyimira mipingo yosiyanasiyana ali kuno.